Kulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani latest news zangochitika kumene Malawi muno. Ifa Lahiri KTV timabwesa ndi mapulogalamu mbambande. Timapanga like, share, komanso subscribe. Muziwa kuti atupere wajoina MCB. Takhala kukuwuzani kuti ndalama ina akaperekedwa ku make 10 million atupere anatenga kwa Chakwera kuzera mu programu izi za kuchikangawa kupita kuntaja kukatukana na Professor Arthur Peter Mutharika atupere analimbikisidwa transport zonse zinali za MCB. Ndiye izi zikuchitika ku Mango Chinkungulu chakwa Chimwala uko tiye Chimwala kuli Aisha Mambo malire ya Baraka ndi Mangochi kumpale uko Pampale kuchokera mwa Chimwala umo mosemo mwampinga njira Radio Maria kumapita ukoko. Zimezi azikuchitikazo ndizoti ndizeni UDF yagwirizana ndi MCB. Funa tikuuze ni choncho. Ndipo zija akukambirana kuti Aisha Mambo komanso Lamuze Khani akunenedwayo amene yoyo ndi mamuna ke wa Aisha ndi banja limene lolo. Mamuna yanakayimirira kwawo kwajewa MCB naye Aisha Mambo anayimirira kwawo UDF wachiyawo. Akhani akunenedwayo Kheni akunenedwayo Lamuze ndi mamuna ake wa Aisha Mambo ndi banja limeneli. Kutero kuizi zimene akunena kuti munthawi ino ndisogoza Aisha Mambo ngati UDF 2029 ndizayima ine Kheni ndizaboza chabe akufuna ngolowesa MCB. Kheni ndi wa MCB koma ujeni ndi mamuna ake uyi Aisha mamuna ake ndi Kheni akunenedwa limene ndi banja kutero ndi maboza okhaokha kuchitika pamenepa. Akuwaonanso anthu ali kumeneko kupusa. Mukuona UDF apapa yalakwisa kwambiri chifukwa Achiwaya anaphedwa ndi Malawi Congress Party. Achiwaya jana aphedwa chifukwa chonena kuti anaziwa kuti gwirizano wa UDF ndi MCB sungakhaleko ngati Chiwaya alipo wa UDF wa Pamangochi. Chiwaya anaphedwa wa polisi imedi kumakanjira kuja anaphedwa adini wa ku Radio Maria kumangochi konkuno wa Chisilamu sirikali uja anaphedwa ndi MCB omwe mundege muja. Mukuona zimezo ndegwirizano umene ulipo ndithu MCB ndi UDF. Atupere Muluzi wapita ku MCB khulupirirani atupere ujayo sakupanga welfare ya Malawi. Atupere akupanga za iye kuti alemere atupere nanga taganizani watukana Peter Mutharika malo moti mwina atengane ndi achinyamata azake iye wapita kwa Chakwera. Kodi ino lero Chakwera ni munthu oti ungapita ukapange naye ubale Chakwera? Akuluakulu a UDF atupere Muluzi anthu ino a UDF ndi Malawi nonse tayikani pamwezo kunena kuti Achakwera monga mene aonongera zinthu ananena passport 14,000 sizinachitike, fertilizer 4,000 sizinachitike, free water and electricity connection zopanga magesi ulere ndi kulumikiza mazi ulere sizinachitike. Azimayi makolo amene ayamba zaka 65 kupita uko pamwezi azizalandira 15,000 sizinachitike. Anyamata 1 million yazalembedwa ntchito sizinachitike. Kuntchito anthu azasintha azizapita 8 koloko osati half 7 sanapange. Zonse Achakwera zonse zimene ananena palibe even chimozi sichinachitike. Ndelero atupere Muluzi akanene kuti akupita kwa MCB ndipo panopa wapita walandira ndalama. Chilima anafa chifukwa cha dira la makobiri atupere so zizamuonekera. UDF yapanga alliance ndi MCB. Izizi atupere wazivomereza chifukwa cha zinthu zitatu. 1 2019 ku constituency ya atupere kumachinga analuza mavoti au MB analephera. Kuchokera 2019 kukafika pano kati monsemo atupere sana khale nduna sana pasidwe ntchito even ku Malawi Congress Party olokwina kulikosi atupere zaoneka kuti atupere wanyozedwa kwambiri. China chachitatu ndichonena kuti atupere chaka chino kupita ku Page House kwa Arthur Peter Mutharika kuti akapemphe running mate. Kapezeka kuti running mate ukukhala wachiwiri ku alliance zakanika
izizi atupere kupita ku MCP wakhala ngati mtima wake ukupweteka. He feels pain, akuva kuwawa kuti wanyozeka. UMP kwawo ananyozedwa sana wine. Zaka zonsezi palibe ndalama iliyonse wayipeza. Kupita kwa apita Mutharika kumene amadalira kuti tipanga alliance kuti atupere abwerere mwakale. Mutharikaso akana. Nde apapa atupere Muluzi mtima wake wapsa mtima kwambiri, mtima wamuwawa zamupweteka. Kutereko azanga ndifuna ndikuwuzeni pa group pano kunena kuti atupere zimene apanga gwirizano uwu, atupere akusamuka, atupere wachoka ku Eastern, kumachinga atupere wasazika kuchoka kwa bambo ake, chigawo chakumwera kuno atupere akuchoka, apa atupere akukalowa MCP for good. Anthu amene ati amusatire atupere ku UDF, anthu amenewa muzathera pompo. Koma atupere akangolowa pa ku UDF sazatuluka. Ndipo atupere akupita akakhala kwawo ku Lilongwe. Atupere chifukwa bambo even amayi ake ku Lilongweko anamwalira. Atupere wasala yekha. Ndi abambo ake amakhala ku Blantyre. Atupere apa ku Eastern kuno akusazika. Ndi akufuna kuchoka kwake kupita ku MCP, anthu amuperekeze, amuchite akampani kapena kuti escort. Akufuna amuperekeze akampani nde atenge anthu ako Aisha Mambo, UDF amene ali ku Eastern kuja, amutenge atupere akamusiye mu MCP. Atupere akakalowa mu MCP sazatuluka moso. Iye uja akhala wa ku Lilongwe. Izi ndifuna ndikuwuzeni kuti atupere panopa ku Eastern region ndi ku Southern akusamuka akakhala wa ku Lilongwe mu MCP. Ndipo UDF izathera momo iye uja azasala ku MCP ko ndi azizake aku Lilongwe. Gwirizano ulipo. Musawukayikire china chilichonse, musakhale ndi maquestion. Aisha Mambo uja akuziwa china chilichonse A to Z amene ujayo. Chifukwa MCP sangabwere akapangise sonkhano mu constituency ya Aisha Mambo ku Mangochi Kungu palibe connection ina iliyonse. Kodi odi anapanga kuti MCP anagwirizana kale ndi Aisha Mambo. Koma chifukwa choti Aisha Mambo uja wakhala ali ndi udindo kwambiri mu parliament muja ngati second deputy speaker kumene kujako ku parliament. Nde Aisha Mambo ndi MCP akhala kumana ma meetings amapanga ndi achina Gotani Hala, achina Madaliso Kazombe, achina ndani achimwendo banda ndi Aisha Mambo. Ngati mene amachitira Joyce Chisulo uja wakumwaza anamwalira uja. Nde Aisha Mambo uyi sakuziwa kuti atupere so wampanga nyambo. Atupere wampanga nyambo uyi kumpasa ndalama kuti atupere waperekezedwe ku MCP akakhazikike. Ziko mukwambiri pa group pano. Ndigwirizano onena kuti atupere wapanga chikuwawe. Ngati mene anachitira Chilima uja kuyambana ndi Peter Mutharika kupita ku Congress. Ndifuna ndikuwuzeni atupere swapa wayambana ndi anthu akwawo sana muvotere. Apa wayambana ndi DPP yamukana running mate. Apa wapanga chikupya ntima, chipyera ntima akupita ku MCP chifukwa ntima wa atupere panopa wasowa kopita. Atupere izinoko ya to go. Chimene wachiona chanze ndikupita ku MCP. Ziko mukwambiri mawu bwino.